RVA ihsin Thuthang ṭha rak ngai ṭheutu Khrih ah duhdawtmi u le nau pawl, kan Pa Pathian le Bawi Jesuh Khrih zaangfahnak le daihnak cu nan hnenah um hram seh, tiin cibai ka run lo buk hmaisa duh a si. RVA Falam Service. Tuini kan Cathianghlim thawn pehpar aw in ruahkhawm ding thutlangpi ah siatserh thukam timi hi ruahtlang ka duh. Cucu khuitawk ihsin kan lak ti a si le veikhatnak kan siarmi Cathianghlim sungah Profet Ezekiel ih a nganmi ah ziang kan hmu ti a si le Bawipa Pathian in a miphun Israel pawl silole Jerusalem kan ti ding maw? Jerusalem hi amai mo kan ti ding maw? Amai nupi si dingah kan ti mai ding. Amai duhmi si dingah siatserh ih a tiamkammi a si, a cammi a si timi kha kan hmu thei. Ziangtin ti a si le Jerusalem hi a chuah lai ahcun hnamdang ramdang ih hrinmi a rak si ih, cucu a suah lai hmanah a laihritantu hman a nei lo, zohman zohtu a nei lo, puanthawi tuamtu khal a nei lo, tiah a rak ti Bawipa in. Cumi kha a tuamhlawm, ṭha tein thi thawn a kopmi, an hlon menmi hi a rak ser ih, cuih a ser hnuah cuih nauhak nute cu a rak ṭhanglian tikah kan Cathianghlim tla cun a bawhte a bom, a ṭhang a ti. Cucu ziang si ti le a fala thlang. Cumi tiangah hi hnipuan hruk ding hman a nei lo ti kha si. Cumi ruangah taklawng ih a um khan a ningzah phen dingin tiin Bawipa in a khuhsak. Cutiin a duhdawtmi si dingah a tiamkam, cuih tiamkamnak, cuih thukamnak timi kha ziangruangah siatserh ti kan telh ti a si le cuih thukamnak cu thukam menmen si loin hi kanmai kan ti dan ah ih Mirang ih an ṭong khal a si le promise kan ti ṭheu, cuih promise menmen si loin covenant timi te a rak si tikah cuih covenant love timi hi nu le pa karlak ih kan thukamnak khal cumi a rak si. Cuih ruangah Bawipa khal in Jerusalem hi a mo ti rori in kan hmuh reromi kha a rak si cu. Cuih ruangah kan Thuthang ṭha sung hrimhrim khalah ṭhitumnak thu, nu le pa hi ṭhen theih a si maw si lo thu, le that ciami, kutsih ciami ṭhen theih a si maw timi Farasi pawl ih Bawipa hnen thusuhnak kha kan rak thei sal. Cuih ruangah himi kutsihnak kan timi nu le pa duhdawt thukamnak hi menmen a si lo timi kha kan hmu thei. Cumi cu ziang ruangah menmen a si lo kan ti a si le kanmai kamnak a si. Duhdawt ding a awm ang, a mawi ruangah, a hmelṭhat ruangah, duh a nung ruangah e, a lian ruangah e, ziang ruangah e, ziang ziang ti khal a va si lo. Ziangtivek dinhmun a si khal le ka lo duhdawt ding ti ih thukammi kha a si. Cuih ruangah cuih a mawinak hlo khal sa ziangvek dinhmun a thlen khal a si le duhdawt ding. Profet Ezekiel ih a rak simnak ah tla cu Pathian in ziang a ti, Jerusalem, cutluk in ka rak lo duhdawt nain na mawi sinsin in na mawinak kha hlawhhlang nun ah na rak hmang a ti, hlawhhlang nun. A mawinak kha amai nuamnak ah a rak zuar, a hminthannak kha a rak hmang luan. Cuti tlukin Bawipa rak hngilh in rak um hmansehla, nomcen in Bawipa rak hngilh hlo men hmansehla, Bawipa cun cuih siatcam ih thu a kam ruangah a thukam pelh lo dingin a duhdawt ringring timi hi a si. Cuih ruangah cuih Jerusalem fale a simi zumtu nang le kei hi Bawipa thawn kan peh awknak hi ziangvek a si ti le siatserh thukamnak a rak si ve timi hi kan hngilh lo ding a thupi. Nu le pa karlak ruang lawng ih himi thukamnak timi hi kan ruah ding si nawn loin kanmah le Pathian, Satan na hlon maw, ka hlon ti ih baptism kan ngah lai ih kan thukammi kha siatserh thukamnak, Bawipa ka duhdawt ding, Bawipa hi ka duhmi siseh, Bawipa hi kumkhua in ka hril zo a si ti kan thukammi a rak si ve timi kha kan theih sal ding a ṭul. Kei cu zianghman ka theih hlan ihsin, cuvek thukam le thukam lo tla ka theih hlan ihsin baptism ngah zomi ka rak si si kan ti a si le, leiba kan nei ti kan hngilh lo ding. Ka sim rero ṭheumi RC pawl, Catholic zumtu pawl, sen lai ih baptism a ngahtu pawl hi a bak ih leiba ih piangthar kan si ka ti ṭheumi kha. Cuih leiba samsalnak timi theihfiangnak, cuih kan zumnak, kan thukamnak theihfiangnak kan neih lo a si ahcun, mani tih ni lam ih kan siarmi Thuthang ṭha sungta bangin kan leiba sam hlan lo thawngthlak tla kan si mai thei. Cuih ruangah cuih kan leiba kan theihfiang tikah cuih covenant love timi Bawipa le kan karlak ih kan pe awknak hi ziangvek a si? Siatserh thukam ih kan pe awknak a si timi te hngilh lo tein Bawipa ah zumtlak si ringring hram nih ah kannih khal tuihni ah a hleice in upat sunloihnak kan pe kan hngilh lomi mithianghlim Maximilian Kolbe timi ih nunzia thawn tla thazaang la tlang ta uhsi. Maximilian Kolbe timi hi ziangvek minung a rak si, siangbawi a rak si. Siangbawi a rak si tikah hi Nazi Party kan ti mai ding ih Germany ih thawngthlakmi lak ih a rak tel vemi a si. Cumi thawngthlakmi pawl lak ihsin minung pakhat a rak tlansuak ruangah minung 10 kha rawl zianghman pe lo ih an thih tiang ret ding ih hril kha an si. Cumi lakah nupi fate neimi papi pakhat a rak tel ve ih, cucu anih cu cuih thah ding ih a tel ve tikah a nupi fate a rak ko rero ih riahsia zetin, ninghang zetin a rak ṭap tikah Maximilian Kolbe timi in amai aiawh ah, "Kei cu Catholic siangbawi ka si, nufa ka nei lo ih a aiawh ah keimah ka nun ka liam ding," tiah a rak dil. Cucu an rak pompi ih amah tu hi cuih minung pakhat ai ah tha a rak tuar ti kha si. Cucu tuih covenant love kan timi, siatserh thukam kan timi vek dinhmun kha a si. Siatserh thukam ih duhdawtnak, himi pa ih aiawh ah ka nunnak ka liam ding, tiah siatserh in thukamnak a rak tuahmi kha a si. Hi mithianghlim ih nunzia cawng thla in kannih khal siatserh thukamnak thawi Bawipa he kan pehtlaih awknak a sunglawimi a mo a simi Jerusalem thar pawlpi sungtel kan sinak, cun kan pakhat le pakhat karlak khalah Bawipa ih ruangah kan pehzom awknak hri siatserh thukamnak bangtukin ruat in duhdawtnak thawn nungtlang thei dingah midang hrangih nunnak pe theitu kan si venak dingah thah tuar tiangtiang ih kan nunnak lem a ṭul lo hmanah kan neihnak, kan tikcu caan te maw, midang hrangah a pe theitu kan si venak dingah tuihni ah Bawipa thawi kan pehzom awknak siatserh thukam hngilh lo tein Khristian nunzia hi siatserh thukam ih duhdawtnak a si timi thei sal uhsi.